estoy arreglando este foamy que está malísimo. Y no pregunto por qué, literalmente está malísimo, súper seco. Y por dentro está de que normal. Re mal. Y bueno, aquí voy a enseñar cómo arreglarlo. Primero un bowl. Luego, pero el foamy. No. Agarrarlo y ponerle agüita glu glu. Ándale, así. No, menos, Camila. Menos. Muy bien. No. Ok. Ya. Tampoco tanto. Ahí está. Ahora sí poner el foamy. Y revolver con las manos porque es más fácil, La verdad que sí. Revolvámoslo con la mano, chicos. Espérenme. Y no lo puede, perdónenme si está así, es que no lo puede grabar con la voz porque no podía porque está afuera y no sabe nada. Bueno, así. Hostia, esto está malísimo. Hostia. Es que fue Apolo, disculpen el ruido. Hostia. Ahora sí, amasémoslo de nuevo. ¿Por qué no? Ay, ¿ahora qué dijo? No sé cómo quedó ahí. De que literalmente yo no recuerdo de que lo dejé ahí y no sé si lo agarró alguien o no. O estar en el baño, yo no sé cómo. pero ya pasó todo. No sé por qué lo aplastó, brother. Bueno, no pasa nada. Más agua, espérenme. Usted ignoren la puerta toda cagada. Sigamos. Ahora, cuenta la leyenda que Camila va a volver algún fucking día. Ahí está, ya volvió. Shampoo check. Echémosle, no le echen mucho, echenle muy poquito. Poquito. Listo. Hostia. Así que se le tiraba el agua. Ok. Porque bailo. Revuelvan de nuevo. Pero recuerden un poquito de champú. A revolver. Bate, chocolate. No, ¿cómo era? No sé. Arroz con leche. Me quiero casar con un Hostia. Chicos, se me... No sé. No, está re mal, amigo. Está buenísimo. Agüita, ¿por qué? Porque se cagó con el shampoo. Se puso todo mal con el shampoo. Créeme, soy la del futuro y se madreó con el shampoo, brother. Miren, todo pegado. ¿Qué le pasa? Babosia. No, soy yo. Oh. Pues ya aquí. Oigan, no sé qué dice, así que... No, en serio, no sé qué dice, ayúdenme, chicos. Hostia, ¿era Yacoteca? No, Yucateca. No. Nada. Hostia, ay, nos quedó malísimo. Ahora, ¿por qué no se le pega? No, sí. Ay, ahora. Espérenme, ahora sí. Oigan, chicos, no se arregló. Estoy todo pegado, ya lo revolví demasiado tiempo y no. Malísimo. Miren mi dedo, o sea, mal. Es que sé cómo lo dejé ahí. Literalmente yo pregunté por él y que mi mamá me dijo,
yo en el baño, yo lo vi, yo de que, ay, ahora acá en el baño. Llegué, o sea, estaba en el baño, pero sin bolsa, está todo seco. Y pues, por eso aquí ando en este videito, tratando de arreglar todo mal. No. Pero pues ya aquí, amigo, está todo pegado. Bueno, sigan amasando. O sea, a lo mejor hay salvación. En la vida todo tiene esperanza, chavalines. Llegaba Polo y si se escuchan las huellitas se pasa Polito. Sí, sigamos el video. Hey chicos, no hagan esto. Esto es muy pegriloso. No, mentira, háganlo. Pierdo la vida. Hostia. Exactamente, y lo encontré en el baño, pero sin voz, está todo seco así mal. Ahí ando. Ay, ¿a dónde me fui? Fui por... Ignoren la gente si se escucha. Y bueno, chicos, lo voy a dejar reposar un poquito ahí a ver si se seca. Lo voy a dejar máximo unos 10 minutos ahí en el sol para ver si se seca y, o sea, poquito, no mucho. Y pues así, bueno, yo fui Cami y ahorita les vengo. Ah, no, Piri, no, así no, otra vez. Otra vez. Yo fui Cami y eso fue todo por ahí. Hey, amigos. Chao. Ahí está, ahora sí. No sé cuánto tiempo. Me despido, chicos, que ya me voy, ya empezó. Adiós. Está raro. No sé, no sé qué decir. Hostia. O sea, hay cosas que si no, sí pegajoso, sí. No, sigue pegajoso, sí se ve. Ay, no sé qué hacer. Porque ya es lo único que me queda. Todos se cagaron horrible. No es que no lo quiero y también lo estoy amasando de la mano. O sea, no se debería pasar secar si lo estoy amasando. Pero el fucking de este se seca. Digo, sí. Se seca. Ah, sí. Se seca. Que lo está amasando en la fucking mano. Y aquí, como vimos, el shampoo la cagó toda re mal. Y pues el shampoo la cagó. O sea, no sé qué decir sobre esta mierda. Oigan, perdónenme si Cari. Ay, perdóname, Cari. Se me fue el rollo, Cari. Ahí te compro unas papas cuando venga. No sé cómo si el video fuera para allá, ¿no? Y bueno. Sigamos. Perdóname si Cari no subió un video. Es que ya tiene el fucking video, pero no me ha mandado la portada, pero tampoco quiere que quede la portada como de lo que está haciendo en el video. Entonces, según ella, hace semanas me iba a pasar la foto. Dime dónde está. No está. Y por eso no subió video, porque no me ha pasado la portada. Si dicen, ¿por qué ya no la subo así? Es que no sabemos cómo poder darle los permisos de la cuarta y pues no se puede. No sabemos cómo. Entonces pues así. Y volviendo a este tema, o sea, si lo pongo así, o sea, se quita lo que tengo pegado en la mano. Bueno, más o menos. No, sí se quita si lo hago así. Pero lo amaso y queda malísimo. Amigos, denme tips. Yo no sé qué hacer. Se preguntan cómo se te secó. Yo no sé cómo mierda estaba en el baño sin la bolsa.
O sea, ni siquiera me acuerdo qué hice y por qué lo dejé ahí. O sea, yo no hice nada. Yo no lo dejé ahí. Yo no hice nada. Yo soy inocente. Amigos, que se arregló. Ah, no creo. Ay, no sé, amigos. Y este es un video, pero se me olvidó todo. Y lo hice con el celular parado. Entonces, sí, pues ya voy a tener que poner como short. Porque siento que es muy incómodo cuando los videos son con el celular así parado como está ahorita. Entonces lo voy a tener que subir como short. No sé pronunciarlo, no sé si se dice así o no. Porque así se short. Short. No. Entonces no sé. Oigan, es que no sé, está como otra textura de masa. ¿Conoces masita para hacer cositas? Como tortilla o así. Está así. Y hasta te deja las cositas en la mano. Esto está... puede que vaya a quedar o no. Ay, amigo, no sé si se vaya a quitar. Tengo miedo, o sea, ya no se me pega si lo amaso, pero aún así sigue con esta textura sospechosa. Y quedan como pedazos duritos, o sea, no sé qué onda. Y vuelvo a decir, no le pongan shampoo cuando quieran arreglar esto. No sigan mi paso, el shampoo la caga toda. En serio, la caga. El shampoo es malo. Ustedes solo usen salvo. Yo paso una slime con foamy y es agua y salvo. De jabón. Es como para los trastes, pero solamente salvo. No se puede otro. Salvo y salvo. Sano y salvo. Y no sé por qué, o sea, quedan como pequeñas bolitas. No así duras como aquí, mira. Acá estas son las bolitas y están duritas, o sea, creo que esas sí les voy a tener que retirar del foamy o si no va a quedar ahí. Oigan, y si lo adornamos, o sea, le agregamos cositas como si fuera slime. O sea que al cabo se puede quitar, ¿no? Mira, se arregló, miren. Todavía que amasarlo más para que quede mejor. Pero, o sea, a mi parecer ya está bien, miren. Se puede hacer. A ver, se pega poquito. Y queda así, pero está súper padre. Bueno, para que no se incomode más, porque al final sí lo voy a tener que subir como video, porque ahora demasiado para un short. Entonces, lastimosamente, a los primeros como 12 minutos se va a tener que estar parado, pero ahí ya no, ahí está. Discúlpenme por ese interrupción. Bueno, incomodidad. Pero ahí está, ya. Les juro que no vuelva a pasar. Balazos, no sé qué. Creo que están golpeando algo, o sea, están arreglando. Amigos, no sé, porque tengo pedazos pegados, pero que eso ya esté antes. Lo dejé como 20 minutos, creo, se me olvidó que estaba. Lo dejé al sol. Se me olvidó, entonces, pues, ya tú sabes, ¿no? A ver, o sea, está padre. O sea, sí. Y, chicos, creo que sí. Sí, ¿no? O estoy negra. Sí, ¿no? Sí. Ahora tener cuidado. No sé cómo Mildita salió de ahí en el baño y sin fucking bolsa.
ya aprendimos a revisar, o sea, que yo recuerde, porque tengo una memoria re mala. No lo dije en ningún momento. No sé si alguien más lo agarró o es mi memoria toda mensa, quien no recuerda. Pero bueno, pues ya que... Y no, sí, está perfecto. Sí. Sí. O sea, no se tira tanto, pero se entiende por qué. Es el primero que puedo salvar cuando le echo shampoo, porque todos se hacen súper mal con shampoo, o sea, no le pongan shampoo. O sea, yo seguí el ejemplo del agua y eso y queda súper bien, pero ya después de que se me cagara uno con el shampoo ya no volví a echar shampoo. Pero quise confiar porque este estaba muy seco y dije a lo mejor sí sirve, pero no sirvió. Y pues no. Oigan, sí está bien. Miren. Se puede poner bien, miren. O sea, ya no está duro más que esas minis bolitas que están ahí. Miren. De hecho, creo que sí se pueden ver. Ahí. Esas cositas como esto y cosas así son los duros. O sea, las bolitas esas. Voy a tratar de separarlas. Quitarles el foamy. Este es uno, o sea, no se puede se puede aplastar, pero no es tan padre como el foamy, o sea, está duro. Pero o sea, literalmente lo parto y que o sea, ya tú sabes. Nuestras bolitas listas. Faltan 1000. Para extinguirlas, que tú puedes hacer hasta hacer una bola. Huele rico, huele shampoo. Y aplastarla. Aplastarla un poco. Bueno, un poco. Así máximo. Y se pueden distinguir lo duro. Miren. Esto es... O sea, es mucho. Pero pues ya aquí... Oiga, el foamy se puede pegar. Se pega. Ay, no sé. Qué curiosidad. Esto me da la duda. Se me pongo en el pelo. No sería mala idea, check. Esta es una mini bolita, no creo que sea tanto pedo. No, si es mucho pedo porque es más difícil. ¿Cuánto falta? Ah, hoy bailé en la escuela. Hoy fue un bailable. Estuvo padre. Según el maestro, si bailábamos nos daba 3 puntos. Entonces me la rifé. Pero ahora falta ver si es verdad o simplemente nos mintió. Y lo porque bailamos solamente 5 con otro grupo. O sea, nos juntamos los grupos porque éramos pero súper poquitos. Pero pues ya que... No, rima. Voy a poner cámara rápida. ¿Por qué? Porque esto va a tardar una eternidad. Y si ya lo dijo así, weón. Ya muerto. Rebozo. Que de... Por el día de la familia, que de ciudades, creo. O sea, como Guadalajara, así. No sé si ciudades, sí, ¿no? O unas partes. Partes de México. Estados, creo. Ay, no, estados no. Ay, no sé, solamente sé que yo fui a Guanajuato y ya. Ya no sé más. Soy estúpido. No, re mal. Tengo sed, chicos.
Ayuda. No. Y vi el otro día aquí, no me acuerdo cuándo, pero escuché, bueno, vi que estaban diciendo que cuál es nuestro sueño de Cari y yo. Y la verdad nuestro sueño es salir en escenarios, así, poder conoceros a todos ustedes. Aunque sé que no somos muchos, somos pocos, pero espero y algún día poder ser reconocidas y poder juntarnos con ustedes. Si ustedes nos hacemos famosas, les juramos que vamos a hacer actividades todos juntos para videos. Se los juro. Les prometo, o sea, si queremos ser famosas y ser reconocidas y salir en escenarios, nos vamos a esforzar mucho y vamos a hacerlo. Nosotras sabemos que podemos, pero necesitamos ayuda para poder. O sea, sin ustedes no podríamos hacer algo. Ustedes son nuestro, pues, ayuda. Y obviamente unas personas muy importantes para nosotras, ya que nos van a, o sea, quizás somos 3 o 4, pero solamente esas nos pueden ayudar demasiado para nuestro futuro. Queremos que estemos todos unidos, porque juntos podemos lograrlo, yo sé que sí. Y nos podremos conocer en algún momento. Los queremos muchos, en serio. No somos, vuelvo a repetir, no somos muchos, pero igual los poquitos que somos los apreciamos un montón. Muchas gracias por estar aquí y ver nuestros videos. Gracias. ¿Qué les parece si hago un Get Ready With Me ahorita? Estaría padre, ¿no? Muy bien. O sea, cuando termine de sacar de todo, o sea, miren lo que llevo. No es que ya se desperdiciar, pero esto ya por más agua que le eche no se va a arreglar, son los residuos de lo que no se pudo. Entonces aquí voy a dejar a ver cuántos son. De hecho ya me lo termino, ya quedan pocos. De hecho ya voy a terminar. Porque los otros ya ni se sienten, o sea, se pueden ver pero no se sienten. Y pues sí. Quiero comprar una cremita para la cara porque no tengo. Y obviamente ya ahorita ya no están empezando a, pues, ya tú sabes. Y si no sabe, pues no saber. El chiste que una cara... una crema para la cara, pues para hidratar. Para preparármela antes de maquillarme, ¿no? Porque no dejamos de ser niñas. Y el maquillaje, pues obviamente sí nos puede hacer daño a la carita. Y pues sí ocupamos de hidratárnosla y cuidárnosla. De hecho, últimamente ando en la tarde-noche ando poniendo mascarillas con mi hermana y mi mamá. Es divertido, hagan eso, está súper padre. Es divertido. Muy divertido. Siento súper chistoso y eso de al toque. Les juro. En serio, háganlo, está súper padre. Y así se pueden reír de su hermano o hermana. Aquí ellos también se pueden burlar de ti, pero... pura belga. Y ahorita me quitan el video, ¿no? Re mal. A ver, no, yo que decía que ya iba a terminar, brother. Media hora acá. Todos a probar. Oigan, ¿saben qué? Sí voy a probar ponerle cositas. ¿Por qué? Porque sí. Al final sacamos... Ay, ¿cómo la...? Todo esto. Digo mucho, pero esto.
Ya está. Perfecto. Voy a por cositas. Le voy a poner de pulseras porque no tengo algo más. Esto es más como decoración. ¿Qué puede servir? Por ejemplo, esta mariposa. Creo que le voy a poner esta. Le voy a poner estrellitas de colores. De un color nada que ver con el color del fondo, pero no me importa. Esa mariposa, las estrellitas. Voy a poner estrellitas naranjas también, ¿por qué no? Son un poco más grandes, pero no te creas, no queda mucho. Esto sí queda más. O sea, colores como amarillos, así. Ay, no sé qué hago con mi vida. Creo que también voy a poner unas bolitas. No estoy nada mal. Así, pues, unas bolitas lindas. De pulseras porque no tengo otra cosa. No, esto va a ser todo lo que le voy a poner. Ok. Lo hice en un brillito y se les voy a poner ahí. Hostia. Esperen. Ya. Me está ardiendo mi celular. ¿Dónde están adentro? No se escucha. Primal, a ver. No sé si lo que está haciendo. Ignoren el ruido. Mis perritos. No sé. Sinceramente no sé. No sé si está padre o no. No sé. Creo que no. Chicos, esperen, ahí vengo. Y no, amigos, mejor se lo voy a quitar. Qué malísimo. O sea. No puedo pasar. Yo juré que se iba a ver bien. ¿Sabes lo peor? Que ahora como es para pulseras el ojito quedó lleno de foamy. O sea, what the heck. Todo que lleno de foamy, todo. Y las estrellitas estaban bonitas. Algo lo arreglo. Ahora que ponen aquí. Listo. No. Hijo. Ay, hostia. Qué bien, es que está. Cosa por fuera tiene una carita con corazones, o sea, esta estrellita más bien tiene una carita con los ojos de corazón y una bolita así. ¿De qué? Estoy poniendo el foamy. Hostia, no se ve. No se ve la forma, pero... Ay, Charlie. Yo sí creo que se viera. Pues aquí. Y bueno,
La mariposa. ¿Cuánto le puse? Si me pasé. Ahí está. Chicos, bueno, ya me tengo que ir. Sí, un montón. Bueno, yo fui Cami y eso fue todo por hoy. Chao.